Armsad kuulajad, tere ja ilusat pühapäeva 6. detsembrit. Ütleme teile, et Tartu Ülikooli spordihoones, kus Eesti võrkpallis on käes üks väga tähtis päev. Aadu Lukase nime kandvate Eesti karikavõistluste poolfinaalseeria ja teine ja otsustav mäng Tartu Bigbanki ja Tallinna Tehnikaülikooli vahel on iga hetk algamas ja nagu me kõik hästi juba eilsest päevast teame, siis see esimene kohtumine läks üllatuslikult Tallinna Tehnikaülikoolile meeskonnale tulemusega 3-1 ja nii vajab täna kodumeeskond Tartu siin koduväljakul 3-1 või 3-0 võitu ja seejärel eduga kuldses keimis. Vastasel juhul on Tallinna Selveri vastaseks tänavu karikafinaalis just Tallinna Tehnikaülikooli meeskond. Karri Naldokorral tänast mängu kommenteerimas Tartu meeskonna mänedžer, võrkpallisõber ja Indiaka entusiast Hendrik Rikant, tere ka sulle. Tere õhtus ka minu poolt, jah. Et kindlasti sa mainisid, et Eesti võrkpallile tähtis oluline päev ja mäng, et kindlasti kui konkreetsemaks minna, siis ka Tartu võrkpallile väga oluline õhtu. Algkoosseisud siis väljakule hetkel jooksmas. Tallinna Tehnikaülikool alustab täpselt nii, nagu eilset mängu alustati. Eks siis number 1 nurgaründaja Rasmus Meius, number 6 sidemängija Aleksander Eerma, number 7 teporündaja Jörgen Vanamõisa, number 14 teine teporündaja Sten Berillus, number 18 libero Kris-Kaardis Lepp, number 20 nurgaründaja kapten Tamur Viidaleppe, number 33 diagonaalründaja Valentin Kordas. Nüüd aga teie Tartu meeskond, kes läheb siis täna rongi alt välja pugema. Meeskonna sidemängijana on jooksnud altkoosseisus väljakule seljavigastuse kiuste Gert Toobal, meeskonna kapter 4+, numbrial mängivas nurgaründaja Märt Tammearu. Teine nurgaründaja täna täpselt nii nagu eile, number 12 Albert Turt, number 13 Donald Järv täna siis sidemängijana altkoosseisu enam ei kuulu. Küll aga on platsil veel Siim Põlluer, numbrial 18, tema siis diagonaalründaja ja temporündajad täna number 7 Kevin Soov ja Alex Saarema. Meeskonna libero nii nagu ikka number 1 Rait Rikberg. Suur võrkpalliõhtu nii siis on meid ees ootamas. Saab näha, kas Tallinna Tehnikaülikool jätkab sealt, kus eile õhtul pooleli jäädi. Või on teinud Tartu meeskond ikkagi oma korrektuurid ja võtab tänasest mängust esialgu siis selle kohtumise võidu ja seejärel võtab võidu ka kuldses keimis. Tänast mängu on alustamas Valentin Kordas, mees, kes eelmises mängus siis eile tõi üleplatsi mehena 22 punkti plus 13. Ja ma arvan, Kordas esimesest servist on kohe näha, et mis entusiasmiga siit peale tullakse. Ja läheb sisuliselt oleks võrgu alt läbi läinud. Ja et ega Taldehile on vaata, et sama oluline see hea algus kui koduvõistkond Tartu Bigbankile. Ma arvan, et siin esimeses keimis otsustatakse tegelikult väga palju ära, et milliseks see õhtu täna kujuneb. Kevin Soo hetkel servimas. Tera planeerib failing ja on seal Rasmus Meiu selle väga kohe raskusi vastuvõtuga. Kordas ründab, aga pall on nüüd Tartul kaitses käes ja tagaliinist Märt Tammearu. Lepp toob palli üles, Meius. Kordas läheb uuesti rünnakule, kahene blokk on vastas. Lepp võrgu kohale liiga ebatäpne tundus see tõsta, aga ei olnud ikkagi kokkuvõttes. Ja seal Tamur Viidale põlub punkti välja. Tallinna Tehnikaülikoolil ka silm peas. Jaa, et Gert Toobal seal läks selle peale, et Viidale läheb seda palli kätest välja lükkama, aga Toobal tõmmas võib-olla natukene liiga vara käed ära ja Viidale nägi, et võrk on tühi ja lükkas palli maha. Ja nüüd siis meeskonna kapten Tamur Viidalepp ka ise servimas. Vaatame, keda oma tugeva pallinguga otsib. Tammearul korralikult käes. Toobal esimesse temposse julgelt kohe Alex Saaremad otsimas, aga pall on kaitses Taldekil käes ja siit Meius ründab. Rikberg mängib kaitses. Hurt, Tammearu, Lepp. Ja ei saa see pallivahetus veel läbi. Meius väga kaugelt peab ründama ja eksib. Rasmus Meius tuleb ka öelda, et tegi eile ikkagi meeste klassis oma karjääri kõige parema mängu. 18-aastase mängumehega tegu. Ja 13 punkti plus 7 oli siis Meiuse tulemus. Rünnak 22 tõstest 11 lõi maha, ehk siis protsent täpselt 50 ja vastuvõtul 65%. Nii et saab näha, kas noor mees teeb ka täna sama hea mängu. Perillus alustab hästi. Eile Perillus rünnakul ei olnud väga terav. 7 tõstest vaid 3 leidsid tee punktini, aga Perillus aitas blokis kõvasti kaasa, tuues siis 5 blokipunkti. Ja väga palju oli ka neid sooritusi, kus ta sai nii-öelda kasulikult käed vahele ja võistkond see kaitses edasi mängida, aga Rasmus Meiuse juurde tulles, siis mina arvan, et tema oligi eilse mängu tegelikult nii-öelda võtmeisik. Tema selline väga hea mängi õnnestumine oli just see, mis andis Taldekile selle hoo sisse. Eelma väga hea kiire tõste sinna Valentin Kordasele ja Kordas võtabki kolmanda punkti Taldekile ja 3-2. Ja ütleme ikkagi päris ausalt välja, et eile Tartu meeskond tegi väga halva mängu. Ja ei olnud lihtne Kalar Rikbergil selles suhtes, et Stefan Kaivaldit eile kaasas ei olnud nii, et seda nurgaründajate või diagonaalründajate vangerdus teha ei olnud võimalik.
Vaatame, kuidas läheb täna. Ja Vanamõisa võrgu kohalt ja 4-2. Ja Taldech on siin saanud hoo sisse ja Alar Rikbergil ei jäägi muud üle, kui aeg maha võtta, sest no, siin ei saa kuidagi Taldechil sama hoo pealt purjetama hakata lasta, nagu nad eile tegid seda. Täna siis tund 40 enne kohtumise algust oli siin ülikooli spordihoones juba jõusaalis näha Alar Rikbergi, kes tuli oma põlveliigeseid tugevdama, vanad vigastused peatreenerilgi vaja välja ravida. Ja umbes siis tund 25 enne kohtumise algust oli jõusaalis sooja tulnud tegema masinate peale ka Kert Toobal, keda siis meeskonna füsioterapeut kohtumise eel pärast seda väikest soojendust ka hakkas soojaks sedasi harjutustega mudima. Ja tega muud nüüd üle jäänud, et Kerdil tuleb igal juhul täna mängida ja loodame, et ta teeb seda õnnestunult. Kurt ründab ja toob punkti ära, kuigi veel sellist voolavust Toobali tõstetes ründemängijatel ei ole. Hetkel ka Hurt pidi ikkagi natuke ootama, et see pall alla kukkus ja rünnakule saaks minna. 3-4. Ja ega Kert Toobali ja Ronald Järve tõste kiirus ja selline trajektor on vähe teissugune ja eks on ka mängijad praegu just Ronni tõstetega rohkem harjunud. Hästi nüüd Taldech mängib kaitses. Kõigepealt saab Viidale palli väga tugeva hurda pallingu kätte ja siis keskelt Jörgen Vanamõisa. No Vanamõisa kahtlemata on Tallinna Tehnikaülikooli meeskonnas tänavuse loel olnud üks suuremaid särajaid temporündaja, kes siis igapäevaselt projekteerib sildu. Aga täna võib põletada Tartu meeskonna silla teel finaali. Ja või siis ehitada Taldechi silla finaali, et kumba pidi võtta. Ja Tartule läheks see silla põletamine ilmselt päris kalliks maksma, sest ikkagi oleme ausad, eelmise aasta karikavõitjana on teil just kui see tee ju finaali oli sillutatud, kui me võtame kas või Tallinna Selveri, kes pidi juba veerandfinaalis Pärnu välja ülitama konkurentsist ja poolfinaalis veel mitmekordse Eesti karikavõitja viimastest aastatest Saaremaa, siis Tartul oli see natukene lihtsam teekond veerandfinaalis. Oli ju esiliga meeskond Neemeko vastas ja nüüd siis poolfinaalis ikkagi Tallinna Tehnikaülikool, kes... Ja aga vaata, karikavõistluste puhul on ikkagi see, et mäletatakse ainult karikavõitjat ja vahet ei ole, mis faasis sa keda võidad. Lõpuks on just see tiitli peakohale tõstmine, Opa. See on nii-öelda oluline. Ja kordas tahab küll finaali jõuda. Tallinna Tehnikaülikooli tänasest põhikoosseisust ei ole siis ükski mängija kunagi põhirollis olnud Eesti karikafinaalis. Jah, Aleksander Eerma on Saaremaa meeskonnas enda esimesel tegevusaastal 2017-2018 olnud küll Aleksander Tushi järel siis teine sidemängija, kui see esimene karikas võistkonnale toodi, aga põhisidemängijana ikkagi temalgi selline esmakordne võimalus. Aga leiame Taldechi pingilt ühe mehe, kes on tulnud lausa Tallinna Tehnikaülikooli meeskonna ridades 2013. aastal Eesti karika võitjaks ja sina ilmselt seda meest tead täiesti, sest eelmine aastal oli ta Tartu meeskonna. Täpselt nii, Mihkel Danila. Oskab valida võistkonda. Eelmisel aastal siis võitis Tartu meeskonna ja ainsa välja mängitud tiitle, siis Eesti karika Tartuga ka ära võitis. Aga siit Jörgen Vanamõisa ja Eerma on tänast kohtumist hästi alustanud. Temporünnakud on toiminud kenasti ja Taldech 7-6 peal. Jah, aga serv oli taaskord küllaltki pehme ja sellist servi lüües ongi Aleksander Eermal ülesanne lihtne. Saab mängida keskelt, saab mängida nurgast ja ei ole mingi probleemi. Jörgen Vanamõisa ise ka servimas. Planeeriv bailing läheb selgelt auti ja 7-7 vaatab meile tabloolt vastu. Nende võistkondade erinevus peakski eelkõige tulema välja sellest, et Tartu Bigbanki vastuvõtt võiks olla vähe parem ja raskest olukorrast on juba Taldechil ka raskest vastuvõtust on raske lahendada. Saame aru. Lepa vastuvõtt on kehv, jõuab Eerma veel tõstma, aga pall läheb otsu üle võrgu ja seal Kevin Soo. Mees, kes on ka oma karjääri jooksul näinud igasuguseid tähtsaid mänge, aga 8-7 Tartu peale teeme väikese pausi. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885.
mängijatelt mängijatele. Oleme reklaamivausid tagasi. Tartu Ülikooli spordihoone jätkuvalt teie ees ja Märt Tammäärv jätkamas serviumis Tartu meeskonna 8-7 eduseisul. Lepa vastuvõtt on korralik, Eerma mängib kiire tõste nurka, kahene blokk on vastas ja paistab, et Kert Toobali kätest läheb pall seekord auti. 8-8. Ja Tamur Viidalep on väga hästi, nii öelda, blokki nõrkus ära kasutanud tervese hooaeg ja tegi seda eile edukalt ja on ka siiamaani täna teinud. Valentin Kordas. Tammearu, Tooval esimese temposse, aga nüüd Stember Illus tõesti jätkamas sealt, kus eile pooleli jäi. Eile 5 blokipunkti ja täna on ka esimene kirjas. Perillus on selline viimaste aastate selge esile kerki ja mängis siis eelmisel hooajal võib öelda Joonas Popmani Tallinna Tehnikaülikooli meeskonnas üle ja kerkis põhimeheks ja on seal siis jätkanud ka tänavusel hooajal. Popmani täna ei ole üldse mängul, oli siis tema koronaviirusega seoses ühe inimese lähikontaktne ja seetõttu mängul teemal. Põlluvär saadab sellise kaarega pani ja see üles jääb ja nüüd Valentin Kordas ründab. Toobal mängib kaitses. Rikberg selja taha. Hurt kaese blokki vastu. Tartul tekib siit veel üks võimalus. Uuesti läheb Hurt ründale. Jälle kahene blokk vastas. Toobal. Rikberg, no kas nüüd jääb maha? Hurt ja Lepp ja toob Lepp pall üles. Meius mängib veel tõste sinna Kordasele, aga Kordas peab alt üle suunama. Toobal. Ja nüüd tagalinist Märt Tammearu. Ja jäävad ja jäävad ja jäävad veel. Ja tekib siit võimalus Tartule, ei tea mitmes kord juba selle pallivahetuse jooksul, kas nüüd Urt lööb ära ja nüüd ta lööb, oli see vist neljas üritus? Jah, et ma saan aru, Karl, et sul nüüd on vaja natuke puhata, et sa võib praegu päris pikalt rääkima, et jah, selline päris hea selline pikk pallivahetus, et ei olnud nagu ka kole, et Tartu, Big Bang Tartu ründas, Taldek mängis super hästi kaitses, ise seal lolli viga otsa ei teinud, aga ütleme nii, et lõpuks see ootamine asus seekord siis Tartu meestel ära. Mina olen puhanud, aga paistab, et Taldeki mehed veel sellest eelmisest pikast pallivahetusest puhanud ei ole, sest Rasmus Meius eksib sõrmedega vastuvõtul ja võtab siis siit Tartu meeskond 10. punkti tänase kohtumise esimeses Kevin ja Kevin Soo siis hetkel hea pallingu lööjaks. Jah, Kevin Soo, keda minu jaoks natuke arusaamatult palju eile servil välja vahetati, sest tegelikult see planeeriv palling on Taldehile minu arust peavalu tekitanud. Toobal esimese temposse Aleks Saarema võtab siit punkti ja no me oleme näinud siin viimaste nädalat, et kui ikkagi sidemängija, olgu ta siis Ronald Järv või Kert Toobal, saab mängu käima Aleks Saarema, aga siis see on üks väga-väga võimas relv tänasel päeval kõik 24 meistriligas ja ka Eesti karikavõistlustel. Aga peabki nii olema, kui Aleks Saarema ise siin on ka välja öelnud, et tahaks koondises juba tegusid teha, no siis siin Kredit 24 liigas peaks seda latsi nii-öelda puhtaks lööma. Et eile oli hästi näha, et rünnakul ju tegelikult Aleks ei olnud kehva 12. tõstes 10 äkki punktiks, aga üleüldine võistkonna blokki taktika oli vähe teistsugune kui meie mõlemad keskmised, Kevin Soo ja Aleks Saarema eile nii-öelda väljakul teostasid. Et sealt need suured nii-öelda ütleme arusaamatused ja võib-olla väiksed sellised omavahelised nääklemised kaitsemängus ka tekisid. Ma toon kaks numbrit ilmestamaks sinu juttu. Tartu Big Bank eile siis rünnakul eksis 9 korral ja 10 korral lõi veel palli blokki ja Taldek eksis rünnakul 3 korral ja lõi blokki 6 korral, aga siin Rasmus Meius tahab nüüd ala vahetama hakata ja Viidaleppale meeskonna kaptenile see plaan hetkel ei sobi. Aga teine number, mis jääb silma eilsest kohtumisest ja mis on võibolla natukene üllatav, on see, et Taldek tegi eile servi joone taga 22 viga ja lõi 6 ässa ja Tartu tegi 12 viga ja lõi samuti 6 ässa. Ehk siis Taldek suutis selle mängu ikkagi kindlalt 3-1 võita hoolimata sellest, et servi joone taga tehti meeletult ühe keemiagu vigu. Jah, aga see ongi ju, millest tavaliselt räägitakse, et kui eeldatavalt natukene nõrgem võistkond tahab tugevamat võita, siis tuleb servi jooned, aga öelda, kas käsi kullas või see samune mullas, et muud moodi ei ole võimalik ja Taldehi puhul see ei lähe hästi toimiski. Tamur Viidalep. Liiga lihtne on hetkel see, mida Taldek pakub servi joone taga ja kiiresti karistavad tartlased ära. Kert Toobal mängib palli esimesse temposse ja number 21 Aleks Saarema lahendab. Ja, et kui lihtne palling üle lüüa, siis see läbi saabki võistkond kindluse kätte ja hakkab igal pool paremaid sooritusi tegema.
eile võib-olla Taldeh tegi mõne servi vaja rohkem, aga need servid, mis üle läks, tõid nii palju võimsamad, et Big Buck ei saanud seda kindlust kätte. Nii, Taldehil tekib võimalus siit tulla kahe punkti kaugusele Valentin Kordas väga teravalt. Napilt piiri kõrvale tundus mulle ka, et läks see pall. Ja meil on võimalik vaadata Kordus päris hea nurga alt. Nii, Eerma tõste teele, tagaliinis tuleb Kordas suure hooga ja pigem oli audits küll, jah. Nii et 14-10 Tartu meeskond on haaranud märkamatult juba avageimi keskel neljapunktilise edu. Ja Toobal jätkab ja hästi jätkab, tuleb pall otsa üle võrgu. Toobal ise nüüd tõstmas esimesse teposse jälle, aga see kord jääb Saarema Perilluse blokki kinni. Mida teeb nüüd Põlluäär? Põlluäär on olnud vaikne ja põhjusega. Ei ole Põlluäärt väga palju tõstetega nii-öelda sidemängija poolt siis tülitatud. Eilses mängus Siim Põlluäär kohe vaatame välja. No ja 32 tõstet, 13 nendest sai maha, 41 iseenesest ei ole see protsent, 41 suugi kehv Põlluääre kohta, aga ikkagi sellist koormust ta ei ole siin tänavuse loo ajal saanud nagu teiste Eesti klubide diagonaalründajad. Jah, ja üks põhjus on ka selles, et Kert Toobali ja Siim Põlluääre vahel ei ole sellist väga head klappi tekkinud, no mitte peaaegu kordagi see hooaeg. Et eile ikkagi enamus aja mängis Ronald Järv ja tema Põlluäärega mängibki natukene rohkem. Et seda on ka tänane väga hästi nii-öelda ilmestanud, et nüüd esimene või äkki oligi esimene pall, mille Siim maha lõi. Kuigi ka ei klappinud tegelikult ideaselt. No nii, kas Tartu läheb juba teise või teenilisele ajale ja läheb 16-11. Tartu on alustanud siin kodus jõudemonstratsiooni. Teeme väikese pausi, oleme peagi taas teiega. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Borgi Europargis toetab Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Mängijatelt mängijatele. 16-11 vaatab meile tabloolt vastu ja Albert Turt saab servist jätkata väga head pallingud on Urdal siin esimese keemi keskel tulnud ja tuleb ka siit, aga Taldek saab palli kätte ja suunab kohe ka üle. Rikberg Toobale esimesse tempasse ja Aleks Saarema. Ja et ei ole Jörgen Vanamõisa nüüd kõige lühem blokkeeri, aga ka tema no ikka ei väga nii-öelda kaugele sellest Aleks Saarema lõhi kõrguses praegu. Teine time out siis Janis Sirelpuule Taldeki peatreenile esimeses keimis ja Sirelpuu karjääri tipphetkede hulka kaatlemata kuulub see 2013. aasta Eesti karikafinaal, kus siis Taldeki meeskond toonavel nimega TTÜ sai jagu just Tartu võistkonnast. Kaotati see juures kaks esimest keimi, 14-25, aga tuldi järele ja võideti siis kohtumine lõpuks 3-2. Tuletame meelde neid põhimehi ka ennemuist Jürimaa, Nõmsalu, Tiisar, Nõlvak ja Tanila olid siis väljakul need mehed, kes seda mängu suuresti seal viiendas keimis tegid ja said jagu siis sellistest meestest nagu tulevastest ikkagi maailma tippnimedest. Täht Teppan, Kollogi Eesti koondisse jõudnud ja põhimeheks saanud hiljem. Muulgas veel Artis Saiks oli Tartul toona võistkonnas ja ka muide Kevin Soo, kes siis ainsa Tartu tänase mängijana oli toona koosseisus ja ka põhimees. Aga siit tuleb Tartule esimese keimi võit, ei paista enam mingit küsimust olevat. No jah, sellest ühes keimi võidus, kui ta nüüd peakski tulema, ei ole täna tõesti kellegile mingit otses kasu, kui siit järgmis kolme ei tule. Urt saab servimist jätkata jälle, on vastuvõtt kaugel kolme või tähendab sealt võrgu alt ja Valentin Kordas nüüd siis viimaks saab palli maha ja 12-18. Ja Aleksander Eerma, kes eile vist tegi ühe sellise päris otsustava serviseeria äkki teises keimis. Ma võin ka eksida, vaatame. Aga täna igal juhul ei tee. No võib veel teha, ma ütlen sulle, see mäng ei saa esimese keimiga täna kindlasti läbi. Kui Tartu võidab, ootab meid täna ees vähemalt neli keimi.
Harku Tartu võidab kogu mängu 3-0. Või noh, jah, igal juhul 4 game, olen suga nõus, jah. Alex Saaremaa. Meiuse vastuvõtt on nüüd enam vähem käes, kordas või jõu ja ilu numbrite pealt seal päris. Tuleb põrgu keskele välja ja aga tundus, et kas tõsta võis jääda lühikeseks, jäi. Aga blokk ei reageerinud sellele. Jah, et noh, siin Põlluäär oli praegu sellise koha peal, kus ta ei ole mitte kedagi enam blokkeerida. Et oleks pidanud ikka sealt veel vähemalt sammu jagu sisse poole võtma. Rasmus Meius, eile 3 eksimust ja 1 äs pallingul. Ja kas tuleb siit äs, ei tule väga hästi. Nüüd siin Põlluäär reageeris, aga Rait Rikberg on küll Tartus ehitatud see lagi nii kõrgele, et siin kehvema nägemisega mehed ei pruugi nähagi nii kõrgele. Aga praegu Rait Rikberg siis kolmandat palli üle suunates ikkagi saab lae kätte. Ja et siin laes on 2 või 3 palli ja ma võin öelda, et nendel kõikidel on Rait Rikbergi jääda tempel peale. Et keegi teine sinna ei ole suutnud ka treeningul seda palli ei lüüa, ei sööta mida iganes. Tal millegi pärast on ka sellised oskused olemas. Aga jah, tegelikult Aldehi võistkond võibolla natuke õigustatult oli seal pahane ka esimese kohtuniku peale, et see Alex Saaremaa, äkki Alex Saaremaa, ma ei tea, kes seal oli, teine Põlluäär, teine puude, jah, oli selline küllaltki must, et varem sealt Aldehi poole pealt võeti sarnane puude kohtuniku poolt ära. Märt Tammearu toob aga Tartu meeskonnal esimeses keimis 20. punkti kena haritusega. Tammearude vanemad, nii nagu ikka, on loomulikult saalis taas koha peal mängu jälgimas. Pärnumaalt on siis kohale sõidetud. Ja hetkel neile meeldib see, mida pilt silme ees näitab. Plus 6. Põlluäär. Oi, milline palli. Väga võimas palling nüüd, jah. Oo, ja tundub, et siin Põlluäär, no vähemalt selle soorituse põhjal, ei saa füüsilise vormi kohta küll nagu midagi väga ette heita. Väga, väga võimsalt ja teravalt tuli see palling üle. Ma ütlen, Siim on, ütleme, pakkumas selliseid helgemaid hetki ka viimastes kohtumistes, aga selline stabiilsus ei ole veel olnud, et ta nüüd tervet sellist tervik mängu suudaks purki panna. Erma ja Viida Lepp väga ilusasti võtab siit punkti juurde, 21-15. Aga esimese keimi järeldus on ikkagi see, et kui Gert Toobal on väljakul Tartu meeskonnal, siis see kindlus on kuidagi hoopis teistsugune. Ma ei ütle, et Ronald Järvi oleks hea liidri tüüp, aga lihtsalt Gert Toobalis seda rahu ja autoriteet on ilmselt nii palju veel rohkem, et isegi Rait Rikberg ei julge seal väljakul nüüd üle liia palju sõna võtta, vähemalt täna esimeses keimis veel mitte. Jah, just see, ma annan, see rahu ja meeleolu seal väljakul on see, Tame kus aru. See märksõna, kus jah, Toobal juurde annab. Erma, Viidale. Ja pall jääb mängu, natukene liiga läbi nähtab on praegu Taldeki rünnak olnud. Ja ründab seal Põlluäär, aga ründab auti. 21-16. Ja et siin nüüd igal juhul tuleb Tartu Bigbankil ja tahtsin just öelda, et ei tohi mitte kuidagi lasta Taldeki loogu sisse lasta ja peatreener Rikberg ka sellel kohe reageerib, ta vaja maha. Aga mis veel Toobaliga muutunud on, siis Taldeki ei saa enam nii palju sidemängi pealt rünnata. Gert Toobal on ikkagi blokis nii palju kõrgemal ja nii palju kogenud, et ta suudab nii hästi ajastada selle blokki, et ta saab sinna neid käsi ikkagi vahele ja Taldehi ründajad peavad otsima teisi suundi, mis omakorda teeb Tartu Bigbankil kaitses mängimist vähe lihtsamaks. Kuigi Ronald Järv eile võttis selle blokipunkti ikka ära, mis ta tavaliselt iga mäng ikka korra teeb. Kiire küsimus sulle vahele, milline 2013. aastal Tartu Bigbanki meeskonnaridades siis karikavõistluste hõbemedali kaela saanud mees on täna saalis kohtumist jälgimas? Risto Kollo. Jah, õige, ma ei osagi. Ma ütlesin, et see ei tule nii kiiresti, aga tuli. Ja sama kiiresti tuleb Stelper Illus praegu blokiga vastu Kevin Soole. 21-17. Ja ei tea veel midagi. Et Jörgen Vanamõis ei ole nüüd servijoonedega maailma kõik kindlam mees, et see võiks praegu tartlasi siis päästa, kui ise tõesti võtta ei taha. Aga vaatame, eks Vanamõisa läheb ka aastatega paremaks. Oi. Aga noh, eks ma natuke olen seda võrkpallika jälginud. Ja... Mul on esimene kord. Ja Vanamõisa... Ma mängin esimest korda. Ei ole hullu. Ei ole hullu, täpselt. Et Vanamõisa on ka, ütleme nii, et... Olen taga ühe laagri koos läbi teinud ja võin öelda, et igata nüüd maailma kõige enesekindlam vend võibolla ei ole. Märt Tammearu servimas. Lepa vastuvõtt. No on seal selline võimalus isegi temposse mängida, aga see tempo nüüd kõige kaunim ei olnud. Ja Hurt ründab hästi. Erma saab palli kaitses kätte. Viidale kolmese bloki vastu. Bloki ladvast tuleb pall üles.
Toobal selja taha tagaliinist Põlluäär ja jälle on Lepp õiges kohas. Eerma Viidalep jälle kolmese blokki vastu ja nüüd eksib ise. Nii et tundub, et see game on ikkagi tehtud 23-17. Tartu on kahe punkti kaugusel esimese game'i võitmises. Ja seis seisuks, et täna on ikkagi näha, et ma arvan, et Aldek on teinud juba see esimene game rohkem rünnaku vigu kui eile kogu mängu peale. Et kas on siis neil ka selline närvika sees või selline võiduhirm või siis on lihtsalt, et eile olime ja nüüd kogu Taldeki võistkond tahtis piirikohtuniku ära süüa, et kui siin eile Aavo keel tegi piirikohtunike suunas küllaltki terava märkuse, siis ma arvan, et Taldeki võistkond oli praegu valmis kõik sinna alla kirjutama. 23-18. Piirikohtunik ise seisab praegu piiri peal. Kordas, korralik palling, aga Rikbergil ka hästi käes ja Murt ühese blokki vastu jääb küll kinni sinna Aleksander Eerma kätes, aga napit läheb pall ikkagi out ja 24-18 Tartu Big Pank on jõudnud esimeses keimis esimese keim pallini. No ja Kevin Soo justkui sümboolselt saab, eile oleks kindlasti välja vahetatud, vaatame, kas tagantjärgi olid valed otsused. Soo servib, Lepa vastuvõtt 3 meetri juures, tempo on mängust väljas. Ja ründab sealt Kordas, palli jääb mängu. Kaitses. Ja kas lõpetab Urt ise keimi ära? Ei, veel läbi ei saa. Viidalep suunab palli üle. Ja tulebki. Ja Viidalepal ei julgus ikkagi hetkel toob tulu. Ja ütleme ausalt, et eks eile Taldeka väga julgelt riskeerivalt seda mängu mängis. Ja see tõi neile edu. Ja. Aga saab näha, kas ka täna nii palju õnnestumisi ette tuleb. Et Viidalep on vist Martti Juhkami mängu vaadanud, kus Juhkami ka sealt 6 meetrit selle palli julgelt maha suunas. Teine game pall nüüd Tartule, Viidalep ise servimas. Rikbergi vastuvõtt on korralik ja sealt tuleb Urt ja läbi. 25-19, Tartu on esimese rongi alt välja tulnud, aga neid ronge on täna veel, kus tuleb välja ronida. Nii et teeme meie siit paari minutilise pausi ja oleme teie ees taas siis, kui teine game on algamas. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Integreeritud turvasüsteemid. Optimus Systems. Coolbet. Aus ja eestimaine. Mis siis, kui oleks raha, mis on kiire, globaalne, turvaline, digitaalne? Dagcoin on meie, eestlaste poolt loodud kryptoraha, mis suudab seda kõike. Seda kasutab juba üle 350 000 inimese üle maailma. Liitu sinagi. Dagcoin. Esimene kasutamiseks mõeldud kryptoraha. Selver armastab võrkpalli. Selver. Hea mõte. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Big Bank. Tartu Milli Helbed, väe ja rõõmuga. Valgus kodule. Toit kehale. Kütus autole. Kogu energia ühest kohast. Alexela.ee. Eesti võrkpalli toetab Kiirkasiino.
Oled võrgus? Jaa, meil metsas ollakse ka võrgus. Metsas peab sidet karomets. Oleme tagasi. Esimene game siis 25-19 numbritega Tartu Bigbankile, aga Tartul tuleb finaali pääsemiseks võita veel kaks game sellest tänasest mängust ja siis ka juhul, kui seda õnnestub teha, see kuldne game, mis meid sel juhul samuti oleks täna ees ootamas. Esimese game statistika ütleb meile seda Albert Turt 6 punkti plus 6, Tartu resultatiivsem 3 punkti lisasid Alex Saaremaa ja Kevin Soo plus 3 ja plus 1. Aga vajaka jäinud Märt Tammearu tegutsemisest. 2 punkti plus 1, 5 tõstest vaid ühe sai Tammearu maha. Aga Taldekil siis sellised seisud, et 5 punkti Viidaleppalt plus 2, 4 punkti Kordaselt plus 2. Aga Meius esimeses keimis nulli peal 5 tõstest ei saanud ühtegi maha ja efektiivsus näitaja miinus 4. Nii et see teine nurgaründaja koht, mis on olnud Taldekil tänavu selline, ütleme, peamine siis Achilleuse kõõlus või kant, kuidas iganes soovite, on täna ka esimeses keimis vähemalt tekitanud muret. Rikberg, Toobal ja Hurt ja võtab siit kohe Tartule ka teises keimis esimese punkti. Et, nii nagu ma esimene keim ka ütlesin, siis Rasmus Meius oli eile ikkagi üks võtmemängijaid. Tema hea sooritus oli kõigile, ma arvan, üllatus. Ma arvan, et isegi natukene tema enda võistkonna kaasastele, et ta nii hästi mängis. Et täna on suudetud teda nii-öelda mängust väljas hoida ja kohe on ka see mängupilt natuke teistmoodi. Hurt, Oba ja Albert Hurt on servijoone taga täna tegutsenud suurepäraselt ja ütleme need kiirused siis Urda servi puhul peaksid olema seal 105-110 kilometri tunnikiiruse juures ja me näeme, et kui need lendavad ka nii hästi täpselt sinna piiri peale, siis ka Viidalepp ei saa neid kätte. Ja see oli tõesti väga, väga peha palling. Hurt, Lepp. No nüüd on palling korralikult käes, võimalik ka temposse mängida, aga läheb sinna Valentin Kordasele tõste ja Kordas blokis tauti, nii et Taldek 1, Tartu 2. Ja esimese keimi statistika puhul siis veel, mida tasub välja tuua, on see, et servivigu Tartu meeskonnal 1, aga see juures kõrval ka 2 ässa, aga Taldekil 5 eksimus ja mitte ühtegi ässa. Vaata, mida teeb nüüd vanamõisa. Hurda lästi käes. Ja Põlluäär ühese bloki vastu ja lööb ka Põlluäär ära. Põlluäär siis esimeses keimis tuletame võrkpallisõpradele meelde. 5 tõstest sai maha vaid 1%, siis 20, aga lõi ühe ässa. Põlluäärele ka kindlasti sarnaselt Tammearule ikkagi on veel parandamisruumi küll ja veel. Praegu tunduski, et võibolla oli Taldekil samamoodi see info ju käes ja see tõttu Põlluäär ka selle ühese blokki vastu jäeti, aga kas Kert Toobal silmanurgast seda märkas ja kasutas ära seda? Alex Saarema on siis hetkel veel ainus Saarema, kes on karikavõistlustel tänavu konkurentsi jäänud. See suur Saarema langes poolfinaalis Tallinna Selveri vastu väga kindlalt kahes kohtumises. Kordas! Rikberg vastuvõtt korralikas, mängitakse tempat, mängitakse ja seal nüüd Rasmus Meius on enda peale väga pahane, et ta ei saanud seda soorünnakut kätte. Ja oleks võibolla isegi auti linnanud tegelikult see soorünnak, aga sellistes olukordades reageerida on väga raske, aga jah, Rasmus Meius võibolla oleks võinud seal sammukese tagapool seista, aga see kõik on jälle, kuidas võistkonna siseselt kokku lepitud, sest Kevin Soo on mängija, kes väga palju hanitab just sinna blokki taha keskele ja võibolla Rasmus ülesanne oligi seda selle jälgida. 31 aastane Põlluäär eksib ja kui siin sai esimeses keimis jõusaali jutte räägitud, siis kui Toobal tuli, ütleme, peaaegu poolteist tundi enne kohtumise algust ja hakkas selle jõusaalis vaiksust sooja tegema, siis Põlluäär tuli, ütleme, 5-10 minutit pärast Kerti ja siis sai seal küsitud, et kas teil vanuse järgi käib see saali tulemine, et mida kogenumad ja vanemad mehed seda varem peab olema saalis, seda rohkem on neid kohti kehas, mida tuleb enne ikkagi puntitada, et mängida üldse kannataks. Ja Põlluäärel siis selga seal, Hardi Paas. Jah, et meil ongi see nakkav seljaviirus, et Kert Toobal ja Siim Põlluäär. Aga selle pärast veel enesisolatsioon ei pea jääma? No, kui nad koos platsi veel on, siis võib. Siis pingimehi nakata. Märt Tammearu servimas. Oi, kui kaval palling, aga hästi on ka Viidaleppal käes. Mida teeb nüüd Meius, kas tuleb esimene punkt? Ei tule. Ja Kevin Soo
võtab kinni hetkel Rasmus Meiuse. Ja et võibolla seal game'i vahepeal tuletati Kevin Soole meelde, et sa oled praegu tegevmängijatest nii-öelda blokki liider siin liigas, et oleks aeg nagu taas koguma hakata, et kurjemad mehed seal tulevad järgi, et Perillius sealt Taldechi poole pealt, et pikk karjäär ees veel. Tammäru jätkab. Viidalepa vastuvõtt on kaugel võrgust. Jälle Meius peab lahendama ja ei tule. Nüüd paneb kindlalt palli üle. Põlluäär. Kaasesse blokki ja Lepp võib võtta kõigi kehaosadega palli üles, aga hetkel Kordas eksib. Et Lepp on jah, just kui piltlikult öeldes enda nii-öelda looduse nimekaimu vääriline, et see nagu õige lepapuud sirutab enda oksad laiali sealt ja üks oks ikka kuskilt ette jääb. Mul on sulle küsimus, selline võrkpalli viktoriini küsimus. Kui Rauno Tamme ja Mark Saru kokku liita, siis mis kokku saame? Jaa, me oleme sellest korrema rääkinud, et siis me saaksime sellise Tamme-Aru blokki. Just nii. Ja Tamme-Arud saavad endale nii-öelda poolvenna siis. Aga mõttepaus on mõeldud ja me loodame siiralt, et nii Janis Sirelpool kui ka Alar Rikbergil oli nüüd meeskondadele natukene asisemat juttu rääkida kui meil siin mikrofonide taga üleval tribüünil, aga publikut on täna ikkagi meeldivalt palju. Selles suhtes, et nii palju nagu lubatud on, ma julgen öelda, umbes 200 inimest võib siin olla ja koos siis staffi ja mängijate ja kohtunikega 250 meil tänasel päeval tänases olukorras üldse saali on lubatud. Ja nüüd huvitav vahetus, et Mihkel Tanila vahetab välja Rasmus Meiuse. Ütlen lausa, et mina ei ole Mihkel Tanila nurga ründajana veel tegutsemas näinud. Mina olen, aga ma arvan, et sul on võibolla rohkem vedanud. Ei ole Meiusel või tähendab siis Tanidal kõige paremini see nurga ründajana tegutsemine veel mängudes välja tulnud. Mida teeb nüüd Toobal? Kas tuleb juba plus 5? Veel mitte. Toobal. Rikberg. Ja audvaikuses läheb Põlluäär ründama. Siin Põlluäär, kui muud moodi ei tule, siis nii ikka tuleb. Ja 8-3 Tartu viiega peal ja vaatame selle ilusa kordus ära. Ja siis vaatame ilusaid reklaame. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Borgi Europargis toetab Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Mängijatele. Märt Tammäru jätkab seriumist seekord planeeriv palling ja Mihkel Tanila, kellel on just selle planeeriva pallingu vastuvõtmisega tükk tegemist, ei saagi palli kätte ja 9-3 juba Tartule teises keimis. Ma küsin vahele, et kui tõtta taanlane ja tärapakil, aga tead, mis siit tuleb, see on selle Tammäru teema jätkuks. Tead, ma tahaks öelda, et see tuleb pakistaanlane. Tulebki pakistaanlane. Aga kui Tanile tervitame mängu... Asko Esnat vahepeal, lihtsalt. No, Asko Esnat võib alati tervitada, et tore, loodame, et ikka mängu jälgib. Jaa, jälgib ikka. Aga kui Tanile selle vastuvõttu juurde tulla, siis jah, et Mihkel Tanile ju on ütleme ka rannava võrkpallurina siin Eestis endale küllalt nime teinud. Jaa, meil oli Tiima Tanila oli eelmine aasta, väga tore paha. Jaa, et alt saab, ta ma arvan, saabki servi kätte enam vähem, et see ülevalt vastuvõtt ongi, mis on annas lubatud jälle, või tegelikult on annas ka lubatud, ülevalt vastuvõtt on juba puhtalt, täpselt. Põlluäär kahesse blokki jääb kinni. Ja vaata praegu Tartu Bigbanki julgestust, et mitu meesat läks praegu järgi. No julgestust ei olnud, ütleme, ihukaitsed olid puudu praegu Põlluäära ümbert ja... Et see on täpselt see sama olukord, et sa oled 9-3 peal, no ei saa grammigi tegelikult järgi lasta. Sellises tähtsast mängus. Tammäru 3 meetri juurde jääb vastuvõtt. Hurt ikkagi saab kahese blokki vastu rünnata ja nüüd oi-oi-oi, Tanila puudu on nii kehv seal kaitses, et otse üle võrgu ja juba 10-5. Aga mida ma ikkagi julgen öelda, et Tartu meeskond ei ole veel, kui me vaatame individuaalses plaanis, oma mängumootorit nüüd super hästi käima saanud. Võtame Põlluääre, võtame kas või nurgad, kumbki nurk, ega Hurt ega ka Tammäru ei ole nüüd
veel päris oma parimat mängu täna mänginud, et siin Tartul annab veel tegelikult juurde panna, aga teisalt Taldeki poolt vaatena, et ikkagi on haavatavad tartlased ka täna, aga Kordas blokist auti ja 10-6. No, et eile siin, ütleme täna kuulsin siin kolmandat isikute kaudu natukene sees kommentaari, et Valentin Kordas oligi võibolla enam-vähem silmad kinni tulnud ja pand eile, et ega praegune rünnak näis ka seda moodi, et Eerma servimas. Tammeru vastuvõtt korralik läheb ka ise ründama ja Lepp saab palli kätta, aga kohe läheb üle võrgu. Toobal, Hurt, kaese blokki vaste ja nüüd ei saa isegi Lepp palli enam üles toodud, nii et 11-6 vabandust. Jah, et see Hurda rünnak tundus, vaata, et üks nõrgimaid, mis sinna Leppa suunda läheb, aga just see läks sealt Leppas sinna Leppavesse. Kõik muud pallid, tugevamad rünnakud on ta täna ilusti kätte saanud, et väga hästi mänginud. Toobal, Lepp, Eerma esimese deposi julgelt ja nüüd üllatas natukene kogu Tartu meeskond, et see lahendus, et sealt ikkagi see tõste keskele läks ja toob tulu ka see lahendus. Ma ütlen ausalt, et mina ei ole veel kordagi näinud, et Jürgen Vanamõisa keeraks palli ühed sooni, aga endiselt me ei võta seda viie suunda kinni. Ma võin selles mõttes eksida, ma ei ole nüüd Jürgen Vanamõisa kõiki rünnakud läbi vaatanud, aga nii palju kui ma näinud olen, et siis ta ikkagi kõik sinna viie poole keerab, et natuke julgemalt võiks blokse riskeerida. Ja tuleb vahepeal ühelt kuulajalt, keda me jõuame kohe ka tutvustada kõigile teistele kuulajatele. Veel üks küsimus, et mis saab siis, kui panna kokku Alar Rikbergi Uku Rummi? Ma vastan ise ära, siis on 2/3 naksitrallidest. Ja tervitame Rivo Vesikut siin kohal. Vanamõisa vastuvõtta on 3 meetrist eemal, jälle peab Piidale raskest olukorrast ründama ja nüüd olid ilmselt, jah, olid siin Tartu mehed võrgus kalastamas jälle. Kristjan Vanaveski on meil täna siis. Jah, mängu esimene kohtunik, kes selle ära fikseeris ja teine kohtunik Jaanika Hunt seda samamoodi kinnitas. Mõlemad siis Tartu või Tartuma taustaga. Vanamõisa servimas. Ja ei ole nii, et see peapael on küll sama hea nagu Kevin Sool teisel pool võrku Teppa ründal, aga servidel mitte. Särgi on ka sama, et sa neist, täitsa sa Karl, sa võiks ühe loo teha neist peapaela poistest. Number 7 mõlemad tempomehed, no üks natuke pikem, teine lühem. Et ja vennad 7. Tanida vastuvõtt on nüüd hea. Esimese tempos, et Toobal mängib perilluse rünnaku kaitses üles. Tammearu kolmesesse blokki, Toobal jälle kaitses. Hurt tõstab, mida teeb nüüd Tammearu. Ja Taldekil tekib võimalus 4 punkti kaugusele tulla Viidale, aga Kevin Soo blokis. Ja siin Põlluväär seal ergutab ka fänne veel üles, et teab siin ju kogenud mehena, et emotsiooni on vaja nagu hoida sellistes mängudes, ükskõik, mis see seis on. Ja tegelikult ju jah, teine game 14-8 liigume kergelt sinna võibolla 2-0 suunas, rõhutan kergelt. Aga nagu ka varem oleme maininud, siis täna on Tartu Bigbankil vaja 3-0 või 3-1 võitu pluss paremus ka kuldses keimis ja no kuldne keim on kindlasti loterii, sest kõigest 15 punktil mängitakse. Et ei räägi siis me saatest on ju kuldne keim, et ei hakka see salvestus, vaid... Selge. Vaid jah. Seal on ka muidugi loterii, mida räägitakse, on suhteliselt selline... Juhuslik. Ja igal juhul ma võin öelda, et see kuldne game, mida me seal kolmapäeva hommikust alates kuulata saame, on suure tõenäosusega tunduvalt pikem üritus, kui see võimalik kuldne game siin täna. Eks tase seal ka kõrgem. Nii, Saaremaa. Eerma esimesse temposse ja jääb Perillus nüüd kinni jälle Kevin Soo blokki. Ja Kevin Soo poolt selline ka korralik emotsioon, mida ütlen ausalt, et siin Kevin Soo on siin meil mul jääb näppudest väheks, mitu aastat ta on Tartu võistkondades mänginud, aga näppudest mul ei jää väheks, kui ma peaks lugema sellised emotsioonipahvakaid, mis Kevin Soolt tulevad. Et see näitab ka juba, kui oluline ja tähtis game ja mäng praegu siin on. Tallinna Tehnikaülikool teeb nüüd siis teises keimus seisul 15-8 vahetuse. Karlo Remi Kallent tuleb sidemängijana platsil Aleksander Eerma asemel, aga esialgu kohe tõstet ei saagi sooritada, sest vastuvõtt on liiga kehv. Toobale esimesse temposse ja nüüd soojab omakorda Perillusesse kinni, et tempomehed on need, kes siin omavahel justkui seda mängu mängivad. Jah, praegu minu arust Kert Toobal võibolla natukene liiga sinisilmselt tõstis sinna Kevin Soole.
et Kevin Soo ei ole nüüd selline keskblokeerija, kes väga raskest olukorrast neid rünnakuid lahendab, aga ja oli seal küllegi võrgu lähedal ka. Vidale no, ei saa, niimoodi saabki Taldek mängu tagasi ja et ei tea, kas Tartu Big Panki mehed juba eid sinna tehniliselt time-outile, aga siin on ikkagi üks punkt vaja mängida veel. Ja Kordas näitab, miks ta on olnud tänavuse loo ajal Taldeki vaheldamatu liider. Võimas palling, kas tuleb veel? Tuleb. Ja saab Toobal veel palli väga ilusasti üles mängitud. Hurt ründab. Kallend tõste selja taha Kordas ja blokist auti ja Taldek tuleb veel punkti võrra lähemale. 15-11, miinus 4. Ja nüüd siis Alar Rikberg võtab oma esimese mõtlemise aja teises geimis. See on täpselt selline olukord, et sa näed, et vastane õnnestub ja tuleb järgi, aga sul on see 15 punkti, sa tead, et kret, üks punkt ja me oleme seal tehnisel timeoutil, et ma ei võta seda timeouti. Et võibolla mingis teises olukorras ja seisus oleks Alar Rikberg selle timeouti juba enne eemist pallivahetsus ikkagi ära võtnud, aga juba ta ikka natukene lootis praegu sellele, et nii palju või vähe, kui ma ise olen peatreener olnud, siis elu on näinud, et pidi kunagi tasu selle loota, et see tehniline timeout tuleb ja väestab see ära. Et timeout ei võta ju sa seisu pärast, vaid ikkagi selle pärast, mis väljakul toimub. Ja nii sellel kui timeouti ajal tundub, et meestega aga ei rääkinudki, pigem seal Risto Jamnesega arutas muid maailma asju, aga viimastel pallivahetustel on Taldeki mäng kulgenud, aga nüüd see kulgemine saab siis vaikse lõppu. 16-11 Tartu peal ja väike paus meilt. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Tagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Mängijatele. 16-11 Tartu meeskond viiega peal teises geimis ja Siim Põlluäär servimas. Tanila vastuvõtt on väga hea, Kallend selja taha ja Kordas ja natukene seda õste oli ebatäpne. Ja kohe on blokk vastas, nii et Tartu meeskond minemas ikkagi oma teed, vaatame uuesti. Ja ei olnud suugi mõnus seal Kordasel rünnata. Nii et 17-11 plus 6 Tartu meeskonnale ja Siim Põlluäär, Saarema mees. Ja, et siin oli näha, et Kallendi ja jah, Kordase koostöö ei ole päris see, mis on Eerma ja Kordas oma. Põlluäär servib, Lepa vastuvõtt on korralik. Tõste läheb uuesti Kordasele jälle pikaks. Jah. Mida teeb Rikberg tagaliini ja sealt tuleb Põlluäär ja ei jää pall maha. Viiskordselt juba Põlluäär tahtis ju tegelikult anna see punkti tuua. Ja kes nüüd selle väga magusa punkti ära võtab ja päästavad Taldeki mehed ka selle palli veel üle. Toobal esimese tempasse ja Kevin Soo, aga milline pallivahetus? 18-11. Võrkpall on jätkuvalt võrratu ka täna, detsembrikuu 6. päeval. Kell 18.47. Ja Põlluäär saab jätkata mees, kes siis viimati tuli Eesti karikavõitjaks 2017. aasta detsembris, kui mängis veel Saarema võistkonnas. Ja läheb pikaks. Vise ei klappinud absoluutselt ja lööb pallile nii-öelda kuidagi palliart läbi ja läheb ja meeter kaks pikaks. Ja Tamur Viidalep nüüd pallingul. Vaatame, kus võtab seal Tammaru Hurda ette. Kui tal on ka päris hea keriv sinna ühed sooni. Ja lähebki hoopis Rikbergile. Aga Rikberg saab veel nii kätte, et isegi Toobal võlub seal tempo rünnaku välja. No see on fantastika. Kert Toobal ei ole maailm õige kiirem sidemängija enam ja võibolla ei ole ka kõrgust ja võimsust nii palju nagu tänapäeva tippvõrkpallis sidemängijal võiks olla, aga see osavus
on jäänud ja tundub, et see ei kao ka mitte kuhugile. Suurepärane lahendus. Ja see oli tõesti väga, väga hästi mängitud ja lahendatud. Tamme aru, Viidalep kõrgel võrgu kohal on pall ja nüüd saab Kallend sealt mängida edasi Perillusele ja ka 19-13. Ja selle Albert Hurt läks nii-öelda Kallendi peale õhku ja ka Kevin Soo, kes blokeerijana pisut reageeris ja põhimõtteliselt peaaegu tühjalt võrgult sai temporündaja selle palli punktiks lüüa. Vahepeal parandan ka ennast, Siim Põlluäär siis mitte 2017 ei tulnud viimati Eesti meistriks, vaid 2018. Karikavõitjaks mõtled. Jah, ja karikavõitjaks. Siin tuleb juba parandada nii palju, et vahetele katki. Pärast saab eraldi saate teha vigade parandus. Markus Maila on sekkunud vahetsust väljakule servima Perilluse asemele. Tammearu kahesesse blokki ja kinni. Ei saa Tammearu täna palli maha. Viidalep, oi, kui ebatäpne on see puude. Toobal ikkagi tuleb siit Tartule võimalus ja Põlluäär hästi kordas kaitses. Kallend oi, praegu lekib ja Toobal ise, aga ei tule ka siit sidemängijalt. No nii. Panivad see rannakokk sinna, päris huvitav. Ja Hurt lõpetab ära. Kallendi kätest pall punktiks ja 20-13 ja Tallinna Tehnikaülikool on ikkagi ise enese otsingul eelkõige siin ka teises keimis olnud. Ja et kui meil esimene keim oli siin üks väga selline pikk ja väga hea klassiga pallivahetus, siis praegu pigem oli selline küllaltki kehva sama pikkusega nöelda punkti mängimine, et mis jah, lõppes ka omaselt nii-öelda blokki veast ja hurda osamusest. Kevin Soo. Ja Viidalepa vastuvõtt on kehv. Tanila läheb julgelt lööma, nii peabki sellises seisus. Põlluäär tõstab ja Hurt ründab. Kordas, Kallend, no nüüd kas... Ja klappis natukene paremini ja kohe tuli tulu ka. Valentin Kordas lööb palli punktiks. Jaa, aga startu blokk ka. Et Aleks Saarema, ma arvan, lendas natuke nagu ära. Et tegelikult seal, kus ta kohale jõudis, seal oligi vaja otse lihtsalt käed üle viia ja oleks, ma arvan, näpud vahel olnud. Miinus kuus, Taldeki poolt vaadatuna ja Karlo Remi Kallend nüüd siis servimas. Toobal, Hurt ja ilusasti pikki piiri Albert Hurt. Ja Albert Hurt on küll nüüd nurgaründaja, kellel minu arust selgelt Kert Toobaliga klappib paremini kui Ronald Järvega. Et Märt Ammeru puhul ma niivõrd kindel nagu ei olekski, et kumma tõsta talle paremini sobib. Toobal seekord planeerib Bailing. Ja ikka oleme alati tuletanud meelde võrkpallisõpetajatele, et kui Kert Toobal eksib, siis see on juba oma, et erine päev. Seal on siis kas tähtede seis on teistsugune kui muidu või midagi muud. Või on pallis vale rõhk sees. Igatahes mitte ei ole Toobali viga, eks ole? No, jah. Pigem nii, jah. Hurt ründab ja kahesesse blokki jääb kinni. Vanamõisa Viidalep ja punkti võrra on lähemal nüüd Tallinna Tehnikaülikooli meeskond. 21-16. Ja Alar Rikberg võtab koha aja maha, sest no, tegelikult on mingid väiksed märgid jälle sees, et no, on korra jalg sirgu lastud ja eile nägime ju kõik, kui Taldeh saab hoo sisse, siis on neid raske pidurdada. Et on ju tegelikult hooaja alguses saadik räägitud ka Tartu Bigbanki peatreener Alar Rikbergi poolt, et Taldeh on ka see hooaeg kindlasti suurem konkurent ja tugevam vastane kõigile kui varasematel, ütleme, viimastel kahel-kolme looajal. Et on seal seda sisukust rohkem. Ja Excel ka ju, ütleme nii, et poistest on saanud mehed ja on lisaks sellele nooruse hullusele on ka ikkagi mingil määral kogemust kuskile talletunud. Tanila, Rikberg, Toobal ja Hurt. Ja tuleb, aga kas Viidalep käis seal... Saanud karu, kas võrgus või alt läbi, aga midagi teine kohtunud Jaanik Kunt seal fikseeris, aga Viidalep otseselt väga ei protesteeri ka, et... Vist alt läbi, jah? Jah, et seal põlved või jalad või midagi seal kokku põrkasid. 22-16, Hurt! Ja eksib. Ja Hurt läks ka nüüd natuke võibolla liiga entusiastlikult seda ässa taga ajama. Et ei olnud see vise ja hüpe tal nii kõrge seekord servil kui siin paar eelmist ringi, kus ta tõesti väga võimsalt on servinud. Jörgen Vanamõisa. Ja
ja selline palju kas juba öelda, et vana mõisa täna ei saa seda servi kuidagi üle, aga ikkagi trossis keeras üle ja äs juures ja plats vajab ka kergelt puhast kuivatamist, et juba siin teise game lõpus on mängijad nii-öelda piisavalt igistanud, aga ikkagi kuidagi Taldek vaikselt runnib siia game tagasi sisse ja mis nagu Tartu Big Panki jaoks hullem, et Taldek saab siin nagu oma mängu vaikselt ülesse ja siis on, läheb jälle nii-öelda põnevaks ja närviliseks igalt poolt. Toobal, Tammearu ja nüüd julgelt ja ühese blokki vastu ikkagi Tammearu lahendab reeglina väga kindlalt ära. Jah, et Tammearu löögi kõrgus on tegelikult ikkagi selline, et ükskõik, kes siin blokkis vastas on, et kui ta selle oma kõrguse pealt lüüa saab ja lööb targalt, ehk ei lähe liiga alla lööma, siis seda pidurdada peaks olema ikka väga raske. Et ma arvan, et Märdi hüppe ei ole kõige plahvatuslikum, aga kindlasti on ta väga kõrge. 25-aastane Aleksander Eerma tuuakse nüüd siis teise game'i lõpuhetkedel tagasi väljakule põhisidemängijaks. Põhjus kindlasti see, et natukene juba kolmanda game'i eel sooja ja mängutunnetust taas sisse saada. 23-19 pärast tartlaste eksimust nüüd siis seistab lool. Ja Valentin Kordas, no ja kui üldse keegi täna Taldekis võiks seda suurt serviseerjat korraldada, siis ikkagi Kordas ise. Ja tulebki tugev hüppelt palling, aga Albert Urdal ikkagi piisavalt hästi käes, et Gert Toobal saab mängida seal esimest tempot, aga pall mängus. Eerma surub seal soo vastu, Rikberg ja Tammearu, Tanila mängib üles. Tanila kaitses, jah. Ja Kordasele väga hästi üles mängitud tõste, aga maha ei jää ja nüüd kas see oli soepuude või mitte, igatahes Tartu saab siit võimaluse. Toobal, Tammearu kolmese blokki vastu, Pikani ja ei jõudnud isegi Lepp sinna vastu ja Lepp saadab kaugele vihaga selle palli pärast pallivahetuse lõpetamist. Aga 24-19 ja Tartu on nüüd siis esimese gameballi juures. Jah, et mõni kurjem esimene kohtunik oleks võitsen Lepale ka võibolla väikse hoiatuse teha, et seda palli sinna nüüd lakke saata pool kindlasti vaja. Ja ei tule see Taldeki endale mängule ka mitte mingil juhul kasuks, et eelmine aasta ju tegelikult oligi. Taldeki mäng hakkas lagunema siis, kui nad hakkasid tegelema kõikide kõrvaliste asjadega, mitte mängimisega. Taril on täna päris korralikult pärast seda algushetkede eksimust hakkama saanud vastuvõtul, aga lõpuks ikkagi temporünnakus tuleb eksimus 2-0. Tartu meeskond nüüd siis peal ja teeme meie siit taas väikese pausi ja oleme teiega tagasi siis, kui kolmas game on algamas. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Integreeritud turvasüsteemid. Optimus Systems. Coolbet. Aus ja eestimaine. Mis siis, kui oleks raha, mis on kiire, globaalne, turvaline, digitaalne? Dagcoin on meie, eestlaste poolt loodud krüptoraha, mis suudab seda kõike. Seda kasutab juba üle 350 000 inimese üle maailma. Liitu sinagi. Dagcoin. Esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Selver armastab võrkpalli. Selver. Hea mõte. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Big Bank. Tartu milli helbed, väe ja rõõmuga. Valgus kodule. Toit kehale. Kütus autole. Kogu energia ühest kohast. Alexela.ee
Eesti võrkpalli toetab Kiirgasiino. Oled võrgus? Jaa, meil metsas ollakse ka võrgus. Metsas peab sidet karomets. Oleme tagasi. Tartu meeskonda lautumas siis tänase Eesti karikavõistluste poolfinaali teise ja otsustava mängu võitmisest üks game. Aga juhul, kui seda suvetakse teha, siis kas selles eesootavas keemis või ka sellel järgnevas keemis, siis on meid täna eesootamas kuulne game. Ja mis saaks meil kellegi selle vastu olla, et kuldsid keemi siin tänasel pühapäeva õhtul vaadata? Ma arvan, et Taldeki poolehoidjatel on päris palju selle vastu. No jah, aga eks ole läbi tulemusest. Et... Ma arvan, et mõlemad võistkonnad, mõlema võistkonna jaoks oleks see võit kuldses keemis veel vagusam. Aga jah, igal juhul, nagu varem ka juba rääkisime, siis võimalik kuldne keem on kõigest 15 punktine ja seal on iga punkt, see on otses mõttes kulla hinnaga. Aga jah, et järme rutta sündmustest ette. Ennem on vaja siiski Tartu Bigbankil siit ka see kolmas keem ära võtta ja mäng sinna kuldses keemi viia. Tammearu vastuvõtt on nüüd võrgust eemal. Ise peab minema lahendama raske palli ja lahendab ka. Ja Märt Tammearu on siis tänase päeval ikkagi... Kehvalt, ütleme, noh. Seda hea. Ka. Mina tahtsin öelda, et ta väga kõrgelt ründab. Jaa, kõrgelt ründab, aga ei ole täna neid palle maha saanud. Ma arvan, et see protsent on ta sinna 20-30 vahele. No, jah, ilmselt peale Albert Urda, kõikidel teistel nurgameestel on meil rünnak protsent küllaltki madal täna. Siiani. Põlluäär. Aga Taldikil ei ole vastu võtnud väga hästi käes. Ründab Fiidale pauti, aga Tammearu ikkagi selle palli ära võtab. Ja Tammearu ise nüüd väga võimsalt, aga Lepp on sama võimas täna olnud kaitses ka. Tammearu ja jääb nüüd kinni. See hanitus oli selgelt liiga lühikene ja Perillus loeb plaani läbi. Ja Taldek 1, Tartu 1. Jah, et igal juhul seal oli vaja mängida see hani natuke pikemalt sinna blokki taha. Et sealt punkti saada oli nagunii raske, aga selline on blokkile maiuspalaks. Viida läheb servimas. Ja auti läheb see pall. Ja vaatame siis statistikale otsa. Albert Urt tõesti kahe game järel suurepärast mängu tegemas. 14 punkti plus 12 rünnak, 26 tõstest 13 maha jäänud. Ehk siis protsent täpselt 50. Kevin Soo lisanud temporünda on 9 punkti plus 6 rünnak, 9-5 lisaks veel 3 blokipunkti. Ja edasi tuleb siis juba Tammearu 6 punktiga, aga tema rünnak täna vaid 23% seni. Ja praegu ka serv kenasti käes Taldekil just Tammearu oma. Ja punkt juurde Kordaselt. Nii et 2-2. Vaatame edasi. Põlluäär jätkuvalt täna olnud kahvatu 12 tõstest vaid 2 maha jäänud 17%. Ja tal on nüüd vigu ka seal juures, et ikkagi kokkuvõttes tähendab see tema puhul miinust. Ja oleks Saarema 3 punkti plus 1, ei ole Saarema täna saanud blokiga näiteks ühtegi punkti veel kirja. Perillus servimas, Tammearu ja nüüd esimese tepos ja Kevin Soo, kes just terve vastuvõttul kenasti kükitas, et ikkagi Tammearu saaks palli ise vastu võtta. Ja et selle Saarema on öelda blokki nulli koha pealt, mul jääb mulle, et Aldehi ründajad ka väga targalt lähevad alati, ütleme, Saarema blokist mööda ründama. Et nad lähevadki nurga pealt seal alati lahendust otsima. Nii, vaatame, asetusviga praegu Taldeki meeskonnale, aga vaatame, kas antakse uus pall. Ja võibolla... Eerma praegu ütleb teisele kohtunikule, et jah, tema arust ta seisis õigel kohal. Ei saanudki aru, et mis seal nagu alumine kohtunik praegu nägi, et seal neid asetusvea variante võibolla nii palju. Ja Valentin Kordas oli... Tundbe 6 peal, seal Tamur Viidaleppast ikkagi möödas siis. Et side kaks asetuses Viidalepp peab olema 5 peal, aga oli ta liikunud Viidaleppast mööda.
No ei tea, ega meid ei ole siin enam varianti ka seda üle vaadata ja... Ühesõnaga ilmselt siis, kas see mõte on selles, et Kordas hakkas liiga vara oma positsioonit ära liikuma, kui Serbial on veel või läinud? Või siis seis ka natuke, ütleme, liiga seal ühe tsoonis, aga noh, ütleme nii, et pall tavaliselt ei valeta ja Kevin Soo pallingul eksis, no võimalik, et ta tegelikult siis ei seisnud seal. No rallistab meile tänavusel või tänane siis päev ja üldse see nädalavahetus näidanud, et kui ikkagi meetri kaega eksid, võib olla ralli läbi ja võib ka maailmameistri tiitel olla läinud, aga siin võrkpallis on ikkagi natuke lihtsam, et pallingu paned kas või 4 meetrit auti ja päeva lõpuks keegi seda ei mäleta. Jaa, et igal spordialal omad nii-öelda võlud ja mõnud, et no nii, Põlluär kas sealt lööb ära? Ei löö, hästi seda Peermaal lepp. Ja Kordas ei saa sealt isegi ründama mindud. Saarema väga ilusti puhas puudeselt kaitsepall üles mängitud. Uus võimalus, Rikberg. Ja Urt natukene kinni on mängitud, aga Urt võimu ja jõu pealt. Kaab ikkagi ära. Albert Urt on täna vedanud seda kodus mängivad Tartu Bigbanki. Ja ütleme nii, et see, mis ta liile tegemata ei, on praegu vähemalt siiani täna kuhjaga tagasi teinud. Vaatame Gert Toobal, kas läheb ka sellise hübriidservi peale, mida ta see viimased mängud löönud on, kus ta on saanud osaleda, aga paneb planeeriva Danilale ja Danil ongi raskustesse. Nüüd Bigbanki võimalus ja Alex Saarema ja piiri peal. Ja jälle Toobali oskus ja osavus selline pall ühe käega väga pehmelt lihtsalt sisuliselt käsi vastu. Ja juba on see pall Saaremal ees ja punktis. Ja me näeme, kuidas ka Gert Toobal kasutas jälle selle ära, et ta teadis või tähendab Tartu meeskond terviklikult teab, et Mikkel Danilal see planeeriva pallingu sõrmedega vastuvõtmine ei ole tugevam külg. Nüüd kui alt saab võtta, on kohe kenasti käes ja väga hästi Mikkel Danilal lööb. Mees, kes siis esimest hooaega sellel tasemel ikkagi mängimas nurgaründa positsioonil, oleme harjunud teda nägema temporündana. Jah, tahaks nii väita küll. Ja see blokki vahelt, aga praegu Albert Urt kindlasti lendas natuke liiga palju see blokkis edasi ja Alex Saarema ei jõunud sinna kõrvale ja nii auk tekis. Mikkel Danila, ai. Mikkel Danila on ju ka iljut isaks saanud mees, nii et ütleme... Palju enne talle. Jah, roll on elus veel rohkem, kui siian oli temporünda ja nurgaründa ja nüüd on ka isa roll juures. 7-4. Tartu kolmega peal ja Albert Urt servimas. Tugev palling, Lepal perfektselt käes, Eerma edasi ilusti ja Jörgen Vanamõisa tuleb seal Gert Toobal pallil küll eest ära, aga sisse see pall ikkagi kukub lõpuks. Ja tal tekilt ka ikkagi vahelduseks väga ilus lahendus alustades vastuvõtust ja lõpetades selle vahe mängimisega siis seal rünnakul tempos. Ja Jörgen Vanamõisa 7-5. Nii ja vaatame, keda otsib pallinguga. Rikberg korralikult käes ja Põlluäär, aga jääb kolmesesse või kahesesse blokki kinni, kuidas iganes. Toobal tõste teisele poole Tammearu ja Tammearu toob. Ja nüüd on ikkagi minu jaoks... Vaatame reklaami ära ja minu jaoks on siis... Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Borgi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Tagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Natukene tundub seda, et siin Tartu Ülikooli spordihoones kõik ootavad juba vaikselt seda kuldset keimi, mida oleme siis tituleerinud täna loteriiks, aga ma julgen ikkagi väita, et ainult loterii ta päris ei ole. Aga 8-5, kolmas keim, Tartul on vaja ikkagi see keimil ära võtta ja no nii võetakse küll. Mikkel Danil laseb nüüd pallil minna, aga see pall ei läinud kuhugi, ta kukkus sisse. Et Alex Saareman, kes siin on ikkagi olnud hädas oma pallinguga pärast seda nii-öelda tagasi tulekut, siis kui ma Alex hakkab ässasid lööma Taldehile, siis on tõesti ülalis võistkonnal täna väga raske siit positiivset tulemust välja võluda. Eerma ja Perillu see rünnak maha ei jää. Põlluära alt üle. Danila, Eerma ilusasti mängitud nüüd Kordasele ja tuleb punkt ka.
Ja ütleme siis nii palju ka, et Stefan Kaibalt võrkpallisõbrad ilmselt juba teavad, eilsest mängus jäi eemale. Täna on ta olemas siin Tartus. Miks ei peaks olema ka, ta ju elab Tartus, aga on ka soojenduse kaasa teinud, isegi ülevalt söötis. On tal siis löögi käe, parema käe nimetis sõrmes selline väga väikene murd. Nii et paari nädala pärast peaks juba kindlasti olema tagasi ja kui karikafinaali Tartu peaks jõudma, siis peaks selle olema koos ikkagi Hurdaga. Aga, vabandust, mitte Hurda, vaid Kaibaldiga. Aga nüüd siis Siim Põlluäär. Blokki punkt, kui ei tule rünnakult, siis tuleb mujalt võtta ja Põlluäär võtab hetkel blokkiga 10-6. Ja näete, kui meil see arstiteadus poleks nii palju arenenud, siis võibolla keegi teakski, et Kaibaldis on mingi mõra, oleks sõrm lihtsalt kinni teibitud ja öelda väljakul, et nui neljaks, et mängi. Räägi teilt naiskonnas, on viimastel aastal paljunud arstiteaduse õpilasi või siis muul moel meditsiiniga seotud inimesi. Miks meeskonnas ei ole? Eks Kevin Soo võiks küll mõne süsti vahel teha kuhugi? Jah, see on tegelikult hea küsimus, aga ju see on kuidagi niimoodi, ma ei tea, paika pandud, et seda, ütleme nii, et meeste võrkpallis me räägime juba profispordist, et kui sa ikka teed kaks korda päevas trenni, siis sul ei ole aega, et arsti õpinguid selle kõrvalt teha. Aga ikkagi ma tean, Tartu meeskonnas on üliõpilesi küll aga. Jaa, aga vaata, arsti õpingud ei ole siis päris tavaliselt. Sina väidad, et Tartu ülikool on muidu selline nalja tegemine, aga kui arsti õpid, siis peab tegelikult ka tegema tööd ja õppima ja nägema vaeva. Ma ei taha nii öelda, aga ma lihtsalt arvan, et arsti õpingud esiteks on juba piisavalt palju pikemad, kui sa need juba ette võtad. Ma arvan, et seal ikkagi on vaja ka ütleme, natuke rohkem vaeva näha, kui näiteks võibolla kehakultuuris, kehalise kasutuse õpetajaks õppides. Just vaimsel pole. Põlluäär. Nüüd tuleb ka korralik palling, aga Tanina ei ole täna vastuvõtul nüüd üle liia kehv olnud. Praegu ka saab palli ikkagi sedasi normaalsel tasemel kätte ja Taldek võtab siit punkti 11-7. Jaa, Märt Ammaru läks blokki kolmandaks, aga ei jõunud sinna nii hästi paika, et need käed korrektselt üle läheks ja punkti juures. Ja Taldek on endast väljas, kui me eile nägime Tartu meeskonna edades seda, kuidas käsi laiutati ja kuidas seal erinevad mehed sõna võitsid üksteise soorituste osas, siis täna on see vana ja kehvem Taldek siis tagasi, kus samuti vaataks üksteisele sellise näoga otsa, et pärast täna enam ei taha võibolla tundagi teist mängijat, aga tuleb nüüd Taldek ikkagi kuidagi ennast koguda, sest nagu me oleme öelnud, kuldses geimis on kõik võimalik. Jah, ja ega ei ole see kolmas geim siin läbi veel. Nii, Danila ja Danila on hakkanud päris hästi ründama. Lepp, Eermaa tagalinist Viidalepp, aga Viidalepp nüüd unustas hüpata korralikult. Ja tagalinist ikkagi ilma hüppeta väga ei saa, kui just Musselski ei ole su nimeks. Jah, ja ütleme nii, et Viidalepp jah, läks seal seda löögi suunda ja kuidagi naljakalt viimasel hetkel muutma. Jaris Sirelpu teine aeg kolmandas geimis. Jah, nii see näeb ise kogenud endise mängumehena, nüüd juba ka kogenud treenerina, et see, mis platsi peal toimub, on pehmelt öeldes jama ja ta võtab aja maha, sest noh, ütleme, et pärast seda, kui see kolmas geim lähebki nüüd ära, hakata siis meestele rääkima, et kuulge, võtame nüüd, okei, teeme restardi, noh, siis on hilja juba, et ta peab praegu sellega juba tegelema hakkama ja ütlemagi, et isegi kui see geim läheb, et meil on see kuldne geim, kus on vaja mängida. Ja on mõlemad ajad juba siis Jaanis Sirelpul kasutatud siin kolmandas geimis seisu 7-13. Ja mina võin öelda, et Jaanis Sirelp on üks väheseid Eesti võrkpalli tegelasi, kes veel ei ole nõus siis olnud kuldse geimi saatesse tulema, et saab näha, kas täna, kui peakski tulema kuldne geim, kas ta on üldse nõus sinna nagu osa võtma Taldeki meeskonnaga sellest geimist. Aga siin Märt Ammearu ja 14-7. Ütleme, et see, mis toimub servi joone taga, mis toimus eile ja mis toimub täna, et see ongi kardinaalselt erinev. Täna dikteerib Tartu Big Pank ja eile dikteeris Talde. Nii, Danile tuleb välja ja Rasmus Meius tagasi sisse, nii et paistab jälle sedasi, et Sirelbu, kas tahab ikkagi viiendat geimi alustada täna Meiusega ja on nüüd siis kolmanda geimi keskel toonud sellel eesmärgil ka Meiuse tagasi. Ja Meius saab kohe võimaluse kaese blokki vastu, aga ei, Rikberg on kaitses all. Toobal, Hurt, kaasest blokkist mööda, aga nüüd saab kordas palli kätte. Eerma, see kord Meiusele ja jõuga ja eile Meius täpselt nii mängiski.
võib öelda sõna otses mõttes raius ja raius hästi läbi bloki, blokist mööda ja oli ka õnne seal kasvõi see viimane punkt, mis selle mängu lõpetas, kui ta kahe käe sõrmedega siis palli lihtsalt üle võrgu suunas ja Tartu meestest keegi ei olnud valmis seda vastu võtma. Õnne on spordis peaaegu alati vaja, nii et see käib asjaga kaasas. Perillus, aga eksib. 15-8. Ja Kevin Sool võimalik siin nii-öelda võtta ära see üks vajalik punkt, mis viib meid tehnilise timeoutile. Vaatame, Kevin on ka siin oma serviga otsinud just seda Meijust, aga Viidalepp on seekord. Ja Meijus, ja Meijus on nagu uus tulemine. Valdis uus tulemine, ei, Meijus uus tulemine, jah. Jah, et ei tea, mis seal pingi peal Meijusega tehti, aga äkki näidati eiselt mängu natuke neil tagant järgi. Ja tuli meelde, et on võimalik küll ja toob mullegi näo muigele see, kuidas Meijus on nüüd tagasi tulnud. Äkki ikkagi saame siit veel ühe korraliku lõpu sellele karika poolfinaali teisele kohtumisele. Ja oi, kuidas mängib Kert Toobas ja 2-3 meetri pealt palli edasi Saaremaale. 16-9, vaatame reklaame ka vaelseks. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Porgi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Me oleme tagasi ja Rasmus Meijus on ka tagasi. Vaatame, kuidas Taldek nüüd reageerib. Kert Toobal eksib täna teist korda serviga ja hetkel ka Turvame. Ma võin lihtsalt pildi väliselt öelda, et Turvamees üritas, või see, kes see on siis? On Turvamees või? Turvamees, jah. Üritas mängida, aga tal oli visiir ees ja no see on selge, see puude oli, see oli kefa, jah. Meijus, lihtne on Bailing. Kurt, ui, kui teravalt vajutab, aga vajutab auti teravalt. Ja Taldek tuleb 5 punkti kaugusele. Ja, et Albert läks siin, jah, ütleme, top 1 soolitus tegema praegu. Mis ta lei siis seal? 10 senti puudu sellest. Meijus jätkab. Kurt ise vastuvõtul. Ja ka rünnakul ja eksi Kurt. Ja, et Albert Kurt on täna nii-öelda rünnakuid vedanud, aga nüüd kaks korda järjest eksinud ja annab see just Taldekile sellise emotsionaalse tõuke ja jälle negatiivsema poole Tartu võistkonnale. No Rasmus Meijus on siis läbi ja lõhkikigi võrkpalli perest ju pärit ja tema isa Kristo Meijus on vedamas esiliigas Kiili võistkonda, aga üritasin siin ka vaadata, et kus nad siis tabelis on, aga Tartus interneti nii palju ei ole, et kerida seda tabelit nii alla, kus praegu Kiili asetseb, et ei ole soo algus olnud nii edukas, nagu siin eelnevad aastad on olnud. Jah, kuuldavasti neil ka selline noorenduskuur käsil ja on võtnud sealt spordiklubi Tatsi noorte võistkonnas päris palju mängijaid endale juurde ja üritavad noori nii-öelda üles upitada esiliiga kaudu. Ja Kuldar Männilaan jagab siis seal ka 12 meetrilt tempasse jätkuvalt tõsteid. Täpselt nii. Võib kohe riietusruumis saada. Ja näed. Siin tuleb eksimus, sa kohe võtad sõnatuks kohati. Oleme muidugi, ma hakkasin mõtlema, kus see riietusruum on. Et vahel, ma ei tea, võibolla Kiilist on üldse kuskil teises majas, et siis on... Ja vaata, praegu on 3 palli vahetusega, sisuliselt on siin mentaalselt asi täiesti ümber keeratud. Ja. Koduvõistkonnal pead maas, külalisvõistkond... Ja ei tule! Püsti. Nii, kas nüüd Toobal paneb ühe hea tõste kuugi, paneb Urdale, pall jääb blokki kinni ja väga tõesti tähtis pallivahetus, see juba siin on käimas. Kordastab palli kõrgele lae alla, Eerma tõste on selgelt ebatäpne ja Viidalepp ei suuda palli isegi teisele poole võrku suunata ja... Üks teisele otsa vaatamist, Eerma vaatab nüüd Viidaleppale otsa, kuigi no praegu Viidaleppe küll. Viidaleppe vaata kuskile. Et ja lõpuks läheb ikkagi Eerma Viidaleppa juurde ja vist vabandab ka. Selgelt oli tõste hetkel ebatäpne. Kuigi ka ebatäpseid tõsteid tuleb muidugi ikkagi lahendama minna. Jah, et Rasmus Meijus eile näitas ju, et sööda üle ja vastan võib eksida.
Lepp. Eermaa kiirelt mängitakse, aga ühene blokk või poolteist blokki oli seal vastase, see oli hetkel piisav ja nüüd Viida läheb kolmesest blokist läbi. Ja et ei saanud jälle Tammearu käsi üle ja tuli, ma arvan, et Tammearu blokkis tuli see Tartu Bigbanki poole peale. Et. Seal käis kõik Saaremaa kõttes see palli läbi. Ja aga... et ei saanudki aru, ja, et nii kiiresti see kõik käis. Aga Jörgen Vanamõisa, Argo Meresaare, Tartu Bigbanki abitreeneri sugulane. Vaatame, mis teadmised kõik meil siin olemas on, aga ütleme, et serv ei ole küll Meresaare moodi hetkel vähemalt. Ei ole jah, kui Meresaar lõi ikka ühe pealt sinna 5-6 vahele pime silmi, siis Jörgen Vanamõisa ei ole veel esialgu aru saanud, et 2.43 on selle võrgu kõrgus, kust üle tuleb servida. Vaatame, kas Alex Saarema teab neid võrgu kõrguse numbreid. Teab. Meius. Eermaa Viidaleppale nüüd koostöö klapib, korralikult kahesest blokist auti ja 18-15. No ütleme nii, et vähemalt selles keimis tundub natukene on seda ärevust. Elu tagasi tulnud just. Seda Taldeki poolele, et samamoodi sellist, jah, et kuidagi natukene peatolekut on Tartu poole veel. Kordas. No liiga lihtne oli see palling ja igale poole saab nüüd Toobal anda ja seal jääb tüha võrgu peale küll Hurt, aga pall maha ei kuku. Rikberg, Toobal ja uuesti Hurt ja mis kinni ei jää, see saab lõpuks löödud siis vastasmeeskonna kaitsemängija keha osast auti ja 19-15 ikkagi plus 4 Tartule. Ja et Kert Toobal, ma arvan, väga kogenud sidemängina teab, et ta peab praegu Albert Turda sinna mängu uuesti tagasi aitama. Ja nüüd kaks võimast rünnakut, mis isenud küll otse maha jäänud, aga ma arvan, et Albert sealt mingit enesekindlust ikkagi sai. Uue punkti kaugusel oleme kuldses keimis Põlluäär servimas. Neiuse vastuvõtt on kuidagi ikkagi käes ja korda sündab, aga ründab auti, ei olnud ka blokipuudet seal. Ja Taldeki meeskond lepib kohtuniku otsusega kiiresti nii, et 20-15 ja 5 punkti veel. Jaa, et muidu võibolla seal teil saate kuulajad ka mõtlevad, et kuldne game, et mis võrkpalli osa see veel on, aga täna võibolla on siis võimalik seda kõigile tutvustada. Põlluäär, Lepp, Eermaa esimesse temposse julgelt ja... Mida see sealt üle tuli? Ja saab Rikberg palli üle suunatud Eermaa. Seekord Kordasele ühene blokk vastas ja on hakanud Kordas eksima üha rohkem ja tundub, et just tagaliinist ka ei ole... Täpsus kohal ja kas isegi siin Kordas nüüd väänab jala natukene välja? Ja, ma arvan, et see oli selline hetkeline, et noore mehe vigastus, et vaata, kui sa ikkagi eksid teinekord, siis korra tundub, et midagi ikka tegi haiget, et sealt see viga tuli, aga järgmine kord lööb palli maha ja siis on see vigastus ka justkui kadunud, nagu imeväel. Põlluäri jätkab ja veel korralik palling meiuse vastuvõtsel 3,5 meetri juures. Viida läheb kaese blokki vastu, toob Hurt palli kaitses üles, Toobal, Põlluäär, aga nüüd jääb blokki kinni. Ja Sten Berillus tegi nende peidiliku, ütleme, tähistamise. Mitte nii ilusti ei tähistanud praegu Berillus, ma mõtlen. Nettel on põlm natuke kõrgemal, tehniliselt on korrektsem see liigutus, aga 21-16, miinus 5 Taldeki poolt ja Viida läheb seri vauti. Ütlemise, ja siin võiks Nettest rääkima jäädagi. Nette on löönud sel hooajal kas vist 21 game, seda servi järjest ühes keimis. See oli siiski vist hooajaline kontrolluni. No jah, aga mingi mäng tükkik oli. No, jah, mingi mäng tükkik oli, võrkpallis oli. Tammearu servi. Eermaa pikk tõste sinna 4-5 meetri juurde ja oi, mul tundub, et see mäng on ikkagi selles suhtes lahti võetud juba. Et kui Kordas ka kuldses keimis oma mängu tööle ei saa, no siis ei ole Taldeki lihtsalt varianti, sest täna Viidaleb ja Meius ei ole nii võimsad mehed, kes sealt nurgast ise ära lahendaksid ja noh, ainult tempodele viies keim üles seitada või siis see kuldne keim, vabandust, ei ole ka vist väga lihtne. Plus 7 Tartule, suurepärane palling Tammearult, aga hea on ka Leppa vastuvõtt nüüd Viidaleb tagant ja Viidaleb tuleb sealt tagant. Ja tuleb ja toob need punktid ära, kuigi tundub, et ta ei kerki ikkagi suugi nii kõrgele, nagu kerkivad seal Tammearu ja Hurt saamoodi kuue pealt rünnates. Markus Maila vahetsest sisse Perillus asemel servima. Jaa, Markus Maila siis, kas ongi liiga kõige lühem mängija? Jaa, kes eile ütles, et Ronald Järv on tema kõrval gigant. Jaa, ega
aga ei. Kas päris nii öelda saab, aga... Jah, ja sidemängijana Mailal tegelikult on need ülesanud päris hästi käes, aga jah, siin meeste tasemel natuke sellest pikkusest jääb ikkagi vajaka. Kurt ründab, pall jääb mängu. Vanamõisa läheb ise lööma ja lööb auti. Ja Vanaveski mõtles küll päris sedasi pikemalt, vaatame. Ja sellepärast, et miks ta mõtles, et vaata pall tegelikult põrkan maha, vaid Alar Rikberg ja me teame, Alarile meeldib mängida võrkpalli. Ta sai eelmine kodumäng siin, ütleme, maitse suhu ja nüüd ikka proovib ka. Et nii ta on, jah. Aga oleme jõudnud esimese matchpallini tänases kohtumises. Kevin Soo servimas, Lepp, Eerma, Meius ühese blokki vastu auti. Ja see mäng on tehtud 3-0, Tartu Bigbank võidab selle kohtumise ja nüüd siis on meid ees ootamas kallid võrkpallisõbrad Kuldne Game. Vaatame kordus ära, siis vaatame reklaame ja oleme tagasi teiega siis, kui Kuldne Game on juba algamas. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Integreeritud turvasüsteemid. Optimus Systems. Coolbet. Aus ja eestimaine. Mis siis koleks raha, mis on kiire, globaalne, turvaline, digitaalne? Dagcoin on meie, eestlaste poolt loodud kryptoraha, mis suudab seda kõike. Seda kasutab juba üle 350 000 inimese üle maailma. Liitu sinagi. Dagcoin. Esimene kasutamiseks mõeldud kryptoraha. Selver armastab võrkpalli. Selver. Hea mõte. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Tartu Milli Helbed, väe ja rõõmuga. Valgus kodule. Toit kehale. Kütus autole. Kogu energia ühest kohast. Alexela.ee Eesti võrkpalli toetab Kiirkasiino. Oled võrgus? Jaa, meil metsas ollakse ka võrgus. Metsas peab sidet Karomets. Ja käest ongi Kuldne Game Eesti karikavõistluste poolfinaali mängus Tartu Bigbanki ja Taldeki vahel. Eile mäng siis Taldekile 3-1, tänane mäng läks Tartule 3-0. Siim Põlluäär teeb õlaringe ja paistab, et on viimaseks vaatuseks valmis. Kõik algab just kui nullist ja Taldekil taas kõik võimalused ikkagi 6-aastase pausi järel jõuda Eesti karikavõistlustel finaali. Ja selle koosseisuga siis esmakordselt tuletame meelde, et 7 aastat tagasi tuli Taldeki meeskond Eesti karikavõitjaks. Finaalis võideti 3-2 just Tartu Bigbanki. 2014 aastal jõuti veel finaali, seal aga juba kaotati ja hiljem ei ole meeskond siis enam nii kaugele jõudnud. Kas täna on see päev? Esimese pallivahetuse põhjal paistab, et võib-olla ikkagi mitte. Märt Tammearu, esimene punkt Tartule, tiitlikaitsele. Kas ei vaata võtavad uue palli vast?
Ja Siim Põlluväär ise. Kelle peale nüüd hakatakse servima? Meius siis on jätkuvalt väljakul, teise nurgaründajana Viidaleppa kõrval ja Lepp jätkuvalt libero. Väga võimas palling Põlluäärelt, aga Viidaleppal tegelikult päris hästi käes. Kordas nelja pealt ründab, pall maha ei jää. Eerma esimesse tempossi ja nüüd Kevin Soog kätest out ja Jörgen Vanamõisa toob emotsiooni juurde. 1-1 tablool. Ja kui palju on kaalul, tuletame meelde, et kui Tartu tänase mängu võidab, siis peetakse nii naiste kui ka meeste karika finaal 22. detsembril teisipäevasel päeval enne pühasid just siin Tartu Ülikooli spordihoones. Kui aga peaks kaotama TalTech minema finaali, siis kes teab, võibolla isegi TalTechis toimub see finaalturniir, aga selleks, mitte finaalturniir, vaid finaal, aga selleks ei ole veel täna otsust tehtud. Esmalt vaadatakse lõpune tänane kohtumine, 2-1 Tartu nüüd peal. Ja et TalTechile võiks see küll anda tegelikult päris hea nii-öelda koduväljaku eilise, sest see TalTechi saal ikkagi on kõigile teistele võistkondadele väga ebamugav. Märt Tammearu ühe punktises edusõidus servimas. Tuletame meelde, kuldne game mängitakse vaid 15 punktini. Lepp tõstab. Kordas kaese bloki vastu. Rikberg toob palli ilust üles. Toobal esimesse tempos ja Kevin Soo. Ja see on see Gert Toobali mäng ikkagi ka taolisel hetkel kuldses gameis. Ta annab selle pika vahemaa pealt tõste sinna temposse ja Kevin Soo on seal kogemustega mees ka lahendamas. Ja et Kevin Soo on saanud siin kuldses keimis juba rohkem rünnata, kui mõni tempomees terve kohtumise peale. Tammearu, opa! Neli pluss, isegi rohkem võiks selle eest anda, aga särgi number hetkel Tammearul rohkemat ei luba. Milline palling nüüd kavalalt. Ja ei saanudki kapten Viidalepp seda kätte. Ja et Märt Tammearul on tegelikult selle kõrge võimsa hüppe pealt olemas ka kätesse osavus just lüüa neid kerivaid pallinguid küll viie küll ühe tsooni suunas, et on selle noore mängumehe arsenal tegelikult väga lai, et kindlasti ei ole ta avanenud veel 100%. Tammearu läheb uuesti, veel Viidaleppa peale ja veel üks palling, kui seekord tugev. Hüppelt palling toob edu ja 5-1 juba Tartule ja Janis Tirelbu, kas jäi natukene isegi hiljaks selle esimese timeouti võtmisega. Igatahes 4 punkti on äkitselt vahe ja Märt Tammearu nüüd. Noor mängumees Pärnuvalt pärit on tegemas seda mängu siin kuldses keimis. Tuletame meelde siis Märt Tammearul täna vanust 19 eluaastat, teisel nurgameel Albert Hurdal 21 eluaastat. Ja siis on ründamas veel Siim Põlluäär, kes juba hoopis kogenum 31-aastane, siis diagonaalründaja kohal. Ja jätkuvalt ikkagi meeskonna sellised ajaloo arhiividesse juba kuuluvad mängumehed. Gert Toobal 41 ja Rait Rikberg 38. Kevin Soo 27-aastane temporündaja. Ja Aleks Saaremaa siis 19-aastane detsembrikuus saamas 20, aga see kõik pole hetkel oluline. Märt Tammearu jätkab servimist veel korralik palli, isegi Lepp jääb ätta. Viidalepp mängib palli sinna Kordasele, Kordas alt suunab üle. Mida teeb nüüd Rikberg? Loomulikult läheb see pall Toobalile ja sealt edasi juba sisuliselt tühja võrgu peale. Jõudis küll Kordas veel kuidagi näpus üle võrgu ajada, aga Albert Hurdal ei olnud muret sealt blokki kätest palli auti suunata ja 6-1 Tartu on nüüd sõiduvees, nii nagu ta oli ka kolm eelnevat game'i. Ja, et ei olegi varem nii mõelnud, et aga huvitav, kas Lepp ja Viidalepp, et on neile mingi selline poolsugulus. Jah, et Tammearu. Ja tuleb nüüd ka teisele poole ja Märt Tammearu. Ja, et ei taha siin, ütleme, jah, ei varja ju, et ma natuke Tartu Big Banki poolt, eks ole olen, ainu, et ei taha siin, ei taha siin nüüd ära sõnada, aga kas Märt Tammearu on tegemas natuke sama, mis tegi siin natuke vähe kõrgemal tasemel meistrite liigas Nimir, et no enam me näeme. Usud sa, et Märt Tammearu ka kunagi mängib sama kõrgel tasemel nagu Nimir Abdella siis, kellest siis jut käib? No ütleme nii, et ma usun, et ta kindlasti on võimeline mängima no peaaegu samal kõrgel tasemel, aga kindlasti ei ole ta võimeline mängima seal nii diagonaal kui sidemängija positsioonil. Nagu Nimir, tead, see on ikka võrkpalli on ikka müstiline spordiala, et sa oled maailma üks parimaid diagonaale ja siis kunagi seal aegade hämaruses oled olnud ka side ja siis pannakse meistrite liigas sind uuesti sideks olude sunnil ja Tammearu saad hakkama. Ja nüüd vähemalt Lepp saab palli üles ja ründab Kordas, pall jääb mängu. Põlluäär, Toobal jälle esimesse tempossi julgelt, aga seekord pall punktiks kohe ei lähe. Hurt kaese blokki vastu ja blokist auti ja Vanaveski nii ka näitab, et kõik on õige ja 8-1 Tartule. Et Vanaveski ei olnud Vanaveski otsusega väga rahul, et
ütleme viitas seal natukene trossipuutele, mitte kätte omale, aga no midagi ei teha, et kohtunik nägi nii ja kuna ülejäänud võistkond väga ei protesteerinud ja ka Uku Rummi Jaanis Sirelbu ei ütleme, et pingi pealt ei protesteerinud, siis ma usun, et see täpselt nii ka oli, nagu kohtunik praegu nüüd ütleme kindlaks tegi. Ja Märt Tammaru, mitmes palling see juba järjest on, 8 sekki. Igatahes 8-1 vaatamas tabloolt vastu ja Märt Tammaru nüüd siis teisel pool väljakut servimas. Ja otse üle võrgu ja oi kui lihtne. Albert Urt tagasi hüppelt. Ja nii ta läheb, 9-1, 6 punkti veel Tartul minna selle Eesti karikavõistluste finaalini. Taasus meius võetakse nüüd veel välja ja üritatakse Mihkel Tanilat, aga tundub, et see mäng on juba tehtud. Siin on juba vaja Igor Mangi abi, et sellest mängust veel välja tulla võitjana. Tammeru. Aga tundub, et Mang ikkagi kuulab või vaatab meid täna. No jah, et ei oska kommenteerida, ei ole Mangi ka väga kokku puutunud. Et vaatame, Jürgen Vanamõise nüüd vaevalt samasugust serviseerat vastu teeb, aga mõne sellise, ütleme, trumpässa sealt võib välja võluda küll. Hurt, Toobal, tagasi Urdale ja liiga kiire on praegu Tartu mäng. Tal teki blokki ja kaitse jaoks ja 10-2, no siin ei näe küll enam mitte mingil moel Tartut ära kukkumas. Ja tegelikult oleme ausad, Tartu on mänginud tänavu sügisel ka väga ilusat võrkpalli ja see finaal, mis siis eeldatavasti nende ja Tallinna Selveri vahel tuleb, saab olema üks väga erine finaal. Alar Rikberg ja Rainer Vassile meed, kes Eesti koondises aastaid olnud erinevate meeste abilised seal abitreeneritena, on nüüd siis peatreenerid mõlemad ja finaalis ilmselt vastamise lähevad. Kevin Soo võtab siit ka pallingu äsa veel ja 11-2. No, tahaks jah. Nüüd öelda, et Tartu Big Bank ikkagi on sinna finaali suunda liikumas ja tõesti, nagu sa ütlesid, eeldatavasti väga põnev finaal võiks tulla ja ega ei mäletagi, vahet ei ole siis, kas Tartu Big Bank või TalTech pääseb siit finaali, et ei mäletagi sellist karika finaali, kus nii vähe võõrleegionäri oleks. Platsil neid ilmselt vaata, et ei olegi. Ühtpidi nii vähe võõrleegionäri, et teisalt nii kõva, nii kõrgetasemeline finaal. Ja sest kindlasti minu arvates on see võõrmängijate tase ka siin. Ega ei ole ju kehvad võõrmängijad liigas selle hooajal. Aga Eesti on veel parem. Soome koondislasi, no, aga täpselt, et meil on enda koondislasi ja meie Eesti mängijad tase on ikkagi... Ma julgen küll väita, et nii palju tõusnud, et, no, et see nii peabki olema, et võõrmängijad ei too sul alati seda finaali kohta. Eerma Kordasele ja nüüd jääb ka blokki kinni, Kordas ja juba väga selge. Alex Saarema sai mängu esimese blokkipunkti või läks see Hurdale, vaatame, Korduses on näha. Hurdale. Hurdale ikkagi, jah. Ja Hurt Alar Rikberg, muide Tartu meeskonna peatreener, peab Eesti liigas hetkel parimaks nurgaründajast. Blokimeheks, kuigi ta ei ole tänavusel olnud väga palju blokke saanud, aga Alar ütleb, et kõik tingimused ja no, nüüd see oleks esimese blokki, aga jah, Urdal, ütleme nii, et Urd kohati kipub natukene seal nurgas ära lendama, aga tal on hea, no füüsiliselt ta nii võimas ja ta püsib seal ja Albert Urd kindlasti väga hästi viskab ka käsi sisse, kui vaja on. 14-3, üks punkt veel ja siis on Tartu Big Pank karika finaalis 2020. aastal. Viida läheb kolmesesse blokki auti ja see mäng ongi tehtud. Alar Rikberg ja tema usina toolealused on jõudnud taas sarnaselt eelmise aasta detsembrile Eesti karika finaali. Ja eelmisel aastal siis võideti Saku Suurhallis finaalis 3-2 tulemusega Saaremaad. See juures tuldi välja 0-2 kaotusseisust. Kuidas läheb tänavu, mil Tartu meeskond saab mängida kodupubliku ees? Loodetavasti, loomulikult tänasel päeval me ei tea mitte midagi ka selle kohta, mis homne päev toob, aga loodetavasti mingisugune publik ikkagi sinna saali lastakse. Ja kuidas siis Tallinna Selveriga see mäng välja kujuneb, saab olema põnev näha. Igatahes suurepärane võrkpalliõhtu on taas selja taha jäänud. Ikkagi Tallinna Tehnikaülikoolil jäi lõpuks võimu, jõusu, oskust ja taset puudu, et siit ka teine mäng ära võtta. Jah, pean sinuga nõustuma, et arvan, et parem võistkond antud hetkel ikkagi finaali pääses. Ja nii ta siis läks. Ega polegi muud, Alar Rikberg on silm nähtavalt rõõmus siin koos Rait Rikbergi vennaga. On koos ja tundub, et Rait Rikberg on ka oma väikese võsukese
toonud juba platsile neid libero õiged kohti sisse võtma väljakule, et tulevikult oleks lihtsam. Jah, aga tal on ju ruttu mantliverijat vaja. Aga enne on Raidul mantlid vaja. Jah, tal see mantel on tema puhul see roheline pahv särk. No vaat, igatahes, head võrkpallisõbrad. Oleme tänulikud, et meiega taas aega veetsite. Ja püsige siis lainel mõned nädalad veel ja Eesti karika finaal 22. detsembril nii naistele kui ka meestele siin Tartus on toimumas. Aitäh ja olge mõnusad! Ja, head õhtut!